ang rep no sabai samano se nung chajak eng tong hangkai nung sahib ni kok saburkai nung lasilia rep bah nung jefro bangla kok saburkai dorson hunai bah nafur ke lasilia ani kok ang sai sire sabai saburkai phugi saburkai ang an sibilai ba bah kom khana tokli abo ketini sai ketui wah motom sai motom buni kok ron kha sakai motom jago जों abo ki personal secret tonani kok thai hamya kok thai pung sitra kok thai pung mohai je sanai rok tomong hamya bo tongna musungna chela rok ke saksa borok chela nai thokjakna musung jago buri rok ke borok saksak buri nai thokjakna musung jago rang ganang bongna musung jagbayo sak motok tibo tongna musung jagbayo buskang kai belai nai thotok toka thaisi mohai belai nai thok ksak phiaba sopre nai khangkai munam sopre nai khangkai munam belai munam rep mani kai khana tokjak bayo khoy hunman kai khana tokjak baya rep kai sawi mano hini mano khoy hunman kai sawi maya hini maya rep hunkai sawo khoy hunkai chali abo chini tipasani kok bai progress khaina musu re noro a thaisa kok ani tipasani kok bai chini tipasani kok bai ang sabai samam bagi sinoro khana boroni cover faikya bah international kok rok bai world ni famous language rok bai norok sapurke norok lachi abuma bo fasire khana ni buskang kai norok sai tongmono rep mani kai khana tokjak bayo khoy hunman kai khana tokjak baya ar rep dorson chini srisiti ni tipasani kok dabo abo kai hini tongmano jefuru tipasa kok ang hingkang kai ang civilization thango bah ta himani kok abo nung nini kok no kai khajagi tongkha takhuk bukhuk song nini kok no kai nung manamjagi tongo buni kok khangkai nung ba modu haing jago ketui ing jago ba motom jago rep dorson hunai takhuk bukhuk mo phangni cherai khnai ni buskang no norok gana ono salai tongmano gai o rep no dorson no ani tipasa kok bai ang sapur kai ang uncivilized kobor takhuro bukhurok intellectual samnohin IAS officer engineer doctor IPS officer borok siminde intellectual khobjak degree nahana kya digi sege khlayo a kotor a chikono chau a kotor a chikono chau takhuro bukhurok je dofarok saksakni kokno hamjagi angnai je dofarok saksakni kokno thuklubui tonai je dofarok saksakni kokno selangnai a dofarok hasagani komari thago takhuro bukhurok tiprasani kokno norok phona musung ya norok chini kokno thuklubui tonai जों abo ki personal secret tonani kok thai abo serek sana nango abo palni buskango khora kotor ki saimaya abo no khogi toni ki chakhamu serek kai sakai chakhamu tamo direct tamo secret ki tonabno baksa secret ki toni ki chakhamu so secret kai toni ki chakhamu so tamo secret abo secret nungmanda जों khoge secret khoge nungma haide abo secret ki toni dehin so rep khlaijak mani no ang palni buskango sungmani hingkai ang kobor nono khoi kade hne ang sungmai abo samoya sinai borok asukani siu sinai borok asuk bisikani siu sinai borok asukani siu sinai borok asuk bisikani siu takhuro bukhurok sinai borok asuk keno bebak lai bumarok sramai manu takhuro bukhurok nukhable sinai borok phaya norok asuk sinai nungna hingke ani jago phai khlai padi o sileme ba ingya takhuro bukhurok practical khlai phunukti practical angbo tomono naimani blai sinai nugle rok phadi okhorei sinai rok samung khlai padi dofano phunuk padi lama angbo musungu takhuro bukhurok sinai nugle rok phai khlai phai tong hnoi phiaba jefur kubi kok saka afurka uncivilized direct ta sadi sakro lasi jago je jaga nung lachina nangya a jaga nung lachi tongkha takhuro bukhurok je jaga lachina nangmani a jaga khai nung lachi ang tongkha sinani nangman jaga nung siang tongkha chiri tiprasani kok bai serai ke ang sapur khai norok direct jagi tonglaikha takhuro bukhurok buini kok bai salai purkai rap dorson balatkar aborok sapur khai direct jagliya abor khai to buma bufa takhur bukhuk
Cari kena ni bersakang kono salai tunggu. Rap engka dorson. Pungai kena no newspaper ko bonugui tunggu. Siapa? Sini kok bay ang saburu ke ang uncivilized. Ham ya no kai kaham jagi tong bay kya. Kaham no ke ham yang jagi tong bay kya. Niji ni kok bay kai saya. Ha? Buni kok bay kai salai tong kha. Ekrang na nang ya kok no ekrang lay tunggu norok. Salai na nang ya kok no salai tunggu norok. Tabuk si noro nuksiu. Tabuk si noro khanasiu. Tabuk si noro ni kunju busu. Kuai campawar. Sipai awar kamini. Ang cenjati prasa. Ang Facebook live o phaya hani tongmani no. Phiaba ang Facebook live o ma phaikya. Phainani bagai jora ana bounce khlaima bagai ang ma phaikya. Chamani te chayano sana bagai ang no musakango kaisa kok no sana bagai ma phaikya. Ang ba je krengi tongnai te je krengi tong yarok no bo ang hambai ribo. Kicha borok ana comments khlaikya. Joto borok ya. O comments khlaimani bagai no. Tini ang phainani baidyo mangkha nong buskango. Tamni hinke je rap kok thaino tei. O rap kok thainkai sep ni kok bai. Tini tibra kok bai hinkai abono khoyu hunu. Khoyu huni samano noktangi direction hani norok comments khlaikya. Je rap kok thaino tei. O rong concept buji tongnai rong ni bagui se ang tini nong ni buskango ma phaikya. O rap no tei ang kisa kok sawana. Buni do phani kok bai hinkai norok hinlai tongmano. Rap hunai. O rap tini sep rok bor hinlai tongmano hingkai. Gono dorson rok hin tongmano. Rap bo hini tongmano. Bolatkar bo hini tongmano hingkai. Ani tipra kok bai ang serai kai. Rap no dorson no chini kok bai jefru serai sabai sapur kai. An civilized jing thangu. Khorsa buri no biai ni babe jur babe khoika. Ika abono khoi hiya diba. Khoi huni saman ka ani tam saya tong. Tai tong hai dani. Rap hingkai sawo. Khoi hingkai chali abo. Nor asunu siwi tong hangkai. Nor sijak hingkai dictionary o na di. Rap ni meaning tamo. Dictionary o na na ba. Ani tibrasani kok bai ang jefru rap no phugui supply sapur kai. Boroni media phaikya, boroni cover phaikya. Boron murkho phaikya. Ha? Bono homework khladi. Ba. No boro tongbai takhoro bukhoro. No sabai sala. Rap ni meaning tamo. Dorson ni meaning tamo no sabai sala. Tini wan charok bo boroni kok bai dorson hini sale pru. Boro bola si jakna hingkai. Sahib rok bo jefru bong kok bai boro rap hini hilai pru. Bong boro bola si jakna. Sahib kok rok bai khis norok rap hilai tongmano. Bangla kok bai sing dorson hini tongmano. Rap no dorson no chini kok bai jefru serai sabai sapur kai. An civilized jing thangu. Rap kai sawi mano hini mano. Khoyu hunman kai sawi maya. Hini maya. Rap mani kai khanatok jak bayo. Khoyu hunman kai abo khanatok jak baya. Comments box o nang ani bagi khai ani sak bai thani tibrasani kok bai ang jefru serai kai phugui sabai sapur kai uncivilized ba kabangma hamya kok simano sinani nangma jaga nang siang tongkha lasina nangma jaga khai nang lasi ang tongkha tahuru bukhro je jaga lasina nangya jaga khai nang lasi tongkha nijini kok bai khoyu hinmano khai borok chaje ang podibat khlai dong hiaba norok no tribal upojati jonojati hini ringi tongma khai norok sagar nogor bujakya upojati jonojati tribal himani norok saideman tamno hin saideman norok o tribal hini tongmano khai norok comment se khaina rengya o tribal yakung kong burei mal matani bungbai nono siniri tonman khe nung saimaya jeta kubui kok sabai samano khai ekhaklai tongkha bah chamani no khai chaya hini tonglaikha hinke chaya no khe chau huni norok samlai tongkha chamani no khe chaya huni norok kutuklai tongkha chaya no khe chau huni norok kutuklai tongkha aboni bagui no norok no tribal hino jeta chaya amon khai norok naharui sinamung reisika aboni bagui no norok ni odikani kok no norok sana ringya angni no protest khlaina ringya ni bagui no norok no tribal hino tribal haino ereng pharjakya o tribal haino ereng pharjakya je nijini odikar no sana ringya
sak sakni अधिकार no sani nahana ringya right no ti kok sana ringya aboni bagino tribal hinjago jeta samani aboni khe norok chaya hini tonglaikha chaya no khai chau hunoi norok naharoi sini rui tonglaikha jeta kubui kok sapur khai boron media phaikya opodatho gyan koroi sia homework khlai ri ba ba angsi phurungble angsi phurungu tribal jonajati upojati himano kai norok comments khlaimiya aboni miniktam sariman buma siniya bahna jok siniya abo sabo wagrok nunukha wagrok malmata nunukha aborong bumung sabo nongi bukhao nangjagya tipra kok ang srai srai ke sapur kai norok direct sayakai khamo direct tangi seng ba ba o kaham hamia siani bagino norok no tribal faru o tribal bumung haino farja o kaham hamia siani bagino o tribal bumung ru o tribal jonajati upojati haino rijagya o tribal rijamni yakni norok bufur kaksinai je doson khlainai bini bumungoi bini against kai kun kok saya norok hai borok sabono logeri tong hable je kalpri rap khaini no khai norok phasi mari nai bono jela ma danai hiyai